Mga parauma sa Barangay San Agustin, Gandara, Samar, nakarawat bag-o nga farm machineries. Sa detalye, an report ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nakarawat san Farmers Association sa Barangay San Agustin, Gandara, Samar, an bag-o nga farm machineries pinaagi san paningkamot san LGU sa pakigburublig san Department of Agriculture Regional Field Office 8. Lakip sa igin-turnover an usa nga hand tractor nga may engine, usa nga thresher nga may engine ngan mga accessories, ngan usa nga trailer nga magagamit san asosasyon sa ira mga uma. Ginsundan an turnover ceremony san pagpirma san kasarabutan para masiguro an husto nga paggamit, pag-ataman ngan pagpanalipod san mga makinarya. Ginpirmahan ini san presidente san asosasyon sa atubangan san mga representante san Municipal Agriculture Office, mga opisyal san barangay, ngan chairperson san Committee on Agriculture. Ginlalauman nga an bag-o nga mga makinarya makakabulig sa pagdugang san produksyon sa uma, pagminos san gastos sa trabaho, ngan paghatag dugang nga panginabuhian ngan kita sa mga miyembro san asosasyon. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Ngan yana sa aton nga mga notisya nasyonal.